Naaiv se mienh muoz yiem huaav Thái Lan, huaav Thái Guoqv huaav, ninh mbuo daaih lorz mbuo Iu-Mienh dorn muoz-doic. Ih hnoi ninh mbuo taux naaiv domh baengh daaih mangc baengh-faanx. Yie zorqv deix fangx daaih zuiz faaux gu'nguaaic mingh bun mbuo yietc kaaix muoz-doic, mbuo Iu dorn mienh yiem naaiv lungh ndiev nyei lomh nzoih mangc. Hoz hnoi haaix dauh muoz-doic mbuo hnamv doic nyei, jangx taux muoz-doic yiem go yiem fatv, mbuo lomh nzoih Iu dorn mienh mbuo lomh nzoih aengx lorz doic caux doic daaih gorngv waac lorz muoz lorz doic. Naaiv se baengh-faanx. Wuov zanc mienh gox mienh gorngv gouv wuov, domh baengh ceix maaih ziqc faanx caengx nor se yietc jangx dongh naaiv. Hoz hnoi mbuo muoz-doic haaix dauh yiem haaix ndau guoqv, taux Yie Naanc deic-bung, faaux taux Lai Châu Saengv Cin Horc Nquenc, domh baengh siex daaih mangc yie mbuo muoz-doic. Yie mbuo yiem naaiv nor zungv maaih aav lamh deix 600 buonc mienh. Maaih liemh maiv go 3000 norm mienh nqorngv. Loz-hnoi gorngv wuov yiem Zong-Guoqv daaih se daaih taux naaiv Jiex Bei deic liuz, yie mbuo aengx daan mingh biaux mingh yiem La'zaa Guoqv nyei liuz jiex mingh, aengx mingh taux Taiv Diuh deic-bung. Ih zanc yie mbuo nzuonx taux naaiv Yietc Naam deic-bung daaih, daaih taux naaiv mangc meih. Meih se zoux domh hungh, zoux domh ziouv yiem naaiv zoux mienh muoz-doic. Yie mbuo ih zanc yie mbuo se daaih taux naaiv nzuonx daaih, daaih mangc mbuo longx zungv longx. อธิษฐานเอาศักดิ์สิทธิ์ที่สุดอะ บ่ต้องอู้หยังนักอะ Diuh ndiangx se zinh ndaangc horc maiv taux naaic aqv, buangh maiv taux naaic. Yie mbuo horc zuiz nyorng za'yangh naaic faaux ndau gu'nguaaic mingh gaeqv biangh, nqaang daaih nor hlo daaih naaiv hitv ninh nzauh aengx daic nyei ni. O, naaic ninh gorngv diuh ndiangx hnangv nor, mv baac ninh daaih ziangh jienv naaiv nyei oc. Ninh daaih bun jienv naaic nor nyei. Ninh daaih benx yiem ga'naaiv nduoh nduoh, loz-hnoi ga'naaiv ninh daaih. Naaiv lungh opv daaih mangc mv nangc buatc, mangc mv duqv go. Ih hnoi haiz daaih oc, daaih nor, naaiv mangc nor, mbuo naaiv mbaengx faanx nor, mbuo faanx daaih haiz zoux ziouv nor, dorh nor, zinh dauh a'baeqv, zinh dauh a'baeqv mbuo mingh se duqv fuqv nzuonx se duqv loqc oc. Saan aac, mbaaux gaax. Saan aac, mbaaux. Naaiv se yietc kaaix huaav Taiv Guoqv nyei mienh, mbuo naaiv Iu-Dorn mienh nzuonx daaih taux naaiv domh baengh laangz daaih mangc mbaengx faanx oc. Naaiv se gan zengv gouv se loz-hnoi fin-mienh nyei faanx daaih cengx mbuo Iu-Dorn mienh. Cietv zei butv naanc se hlang se gan lungh jiex, aiv se gan ndau jiex oc. Hoic mv zuqc mbuo Iu-Dorn mienh oc. Cengx taux mbuo yietc kaaix muoz-doic mbuo Iu-Dorn mienh, mienh gorngv yiem go yiem fatv mbuo lomh nzoih henv oc, mv maaih zei mv maaih naanc. Buv weic longx kaqv, buv weic longx mbuo Iu-Dorn mienh, bun mbuo Iu-Dorn mienh yietc hnoi genx biv yietc hnoi faaux zanv, siouc nyuonh yietc hnoi genx biv yietc hnoi jangx ndau oc. Giấy đốt ở đây luôn. Naaiv se zinh zeiv buov jiu jiex bun meih oc. Zien zien Iu-Dorn mienh se buov hung gengx meih oc. Zinh zeiv buov jiu jiex bun meih laengz zingh laengz ei oc. Meih cui yie mbuo goux yie mbuo Iu-Dorn mienh oc. Iu-Mienh yiem Meiz norm guoqv, mbuo gorngv zunv caux hitv mbuo, yie mbuo naaiv yietc kaaix Iu-Mienh, maaih ziex dauh baeqv haic haaix dorh daaih mangc. Ninh se zuqc cui yie mbuo lorz maaih qaqv cui yie mbuo siouc nyuonh lorz jangx ndaauv, lorz zinh lorz nyaanh se yietc hnoi lorz duqv yietc hnoi camv oc. Mbuo deic-bung maaih naang aqv. Deic-bung zungv maaih nyei, mv nangc camv ih zanc aac. Muoz-doic zorqv gorngv mbuo mingh haaix ndau gamh nziex naang zorqv nyungc ga'naaiv naaiv dapv jienv mbuo nyei sin mingh. Orn diuh naaiv nyungc. Dongh louc njiec maengx wuov nyungc, louc faaux maengx nyungc mv duqv. Louc njiec maengx wuov setv. Ninh dueiv louc njiec maengx nyungc. Yie mbuo nyei deic-bung heuc Nyaaix lorqc, Nyaaix Ndiangx lorqc. Naaiv bung zungv heuc Nyaaix Ndiangx. Zungv fih hnangv nyei. Liuz mbuo nyei mbungv mun haaix ndau mun wuov, zorqv daaih mborqv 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 daaih, zorqv ndie beu jienv daaih beu. Beu jienv ih hnoi ninh longx mi'aqv. Mbuo naaiv deic-bung ndie camv. Naaiv deic-bung ndie oc camv nyei aqv. Yie mangc dangh yie hiuv maaih ndie camv. Naaiv deix se huaav Sa'baa muoz-doic. Naaiv muoz-doic yietc kaaix muoz-doic yiem huaav Taiv Guoqv taux huaav Sa'baa. Ninh mbuo muoz-doic yiem huaav Sa'baa dorh zunv daaih taux mbuo naaiv domh baengh deic-bung, daaih lorz mbuo muoz, Iu-Dorn muoz-doic taux naaiv mangc mbaengx-faanx. Sin-jieqv oc, sin-jieqv wuov ndaangc heuc Lui-Siaam. Lui-Siaam, Lui-Siaam. Brother sister มาเป็น 20 ต่อแล้ว เขาจะมาเอง เขาเสียก็ต่ออีหวาน เอาแบบ VIP Ov, naaiv dongh huaav diuh domh ndiangx wuov, yiem huaav nor biauv nyei biauv-goqv ndaauc wuov, yiem naaiv ziux fangx mingh mangc mv nangc jien. Naaiv diuh se yangh saa guv ndiangx, yangh saa guv jieqv. Zinh daaih haiz mienh gox mienh gorngv gouv se diuh ndiangx se la'sic longx. Yie mbuo zungv buv weic duqv naaiv jangx jiex 100 hnyangx aqv. Naaiv se dorh daaih cui mbuo mienh nyei, Iu-Mienh dorn nyei siouc nyuonh. Zinh ndaangc mienh gox mienh gorngv gouv haaix dauh jangx duqv 100 hnyangx se bun hngaqv daaih zoux domh benv. Nor se yie mbuo Iu-dorn mienh yiem naaiv domh baengc laangz se yie mbuo liouh zanc taux ih zanc. Liouh zanc bun ninh daaih cui mbuo nyei mienh ding, cui mbuo nyei siouc nyuonh. Hitv dangh mbuox gorngv, mv daaih nyei lui-guaang mbuo nyei oc. Yie zinh dorng guai aqv. Yietc kaaix muoz-doic yiem huaav Taiv Guoqv taux naaiv se daaih mangc liuz mengh faan se aengx daaux nzuonx loh. Cui mbuo yietc kaaix muoz-doic mingh se taux dorngx nzuonx se taux biauv oc. Maaih mienh gorngv, mbuo heuc yie mbuox meih gorngv, mbuo mangc meih nyei YouTube, zanc yaac mangc jienv meih nyei YouTube nyei. Ninh dongh YouTube daaih ni, ninh mbuo kuinx naaiv heuc, dongh wuov zorng hnangv naaiv. Laaix, laaix, laaix. Ziex nzunc, ziex nzunc lorqc, maiv maaih ziex nzunc. Yie koi jienv, meih an, yie koi jienv daaih. Yie maiv, yie liuz, yie deix nzunc meih yie Naaiv se huaav Taiv-Guoqv nyei muoz-doic, mienh mbuo Iu-Mienh dorn, ninh hitv taux ziangh hoc ninh mbuo nzuonx cie hnamv haic gunv, haiz hnamv zungv oix zuqc taux ziangh hoc oix zuqc leih doic nor, naaiv hitv ninh mbuo faaux cie, ninh mbuo nzuonx cie, ceng taux mbuo muoz-doic nzuonx mingh lomh nzoih maaih qaqv. Hoc hnoi maaih ziangh hoc nyei nor aengx taux naaiv tin-horngh deic-bung nziaauc. Ceng taux mbuo yietc kaaix muoz-doic mingh gorngv mbuo nzuonx mingh se lomh nzoih maaih qaqv bun yie mbuo juix waac taux mbuo yietc kaaix muoz-doic yiem huaav Taiv-Guoqv nyei gox se siouc nyuonh jangx ndaauv, zuiv nyei se siepv hlo siepv hlang. Mbuo muoz-doic zoux nyanc zoux hopv jangx ziouc, yietc hnoi ganh biv yietc hnoi kuh yiem kuh nyanc. Jangx taux mbuo muoz-doic hoc hnoi, hoc hnoi mbuo mienh muoz yiem huaav Taiv-Guoqv aengx nzuonx taux naaiv tin-horngh daaih nziaauc. Mbuo se laengz zingh yietc diuh mbuo. Mbuo se maanc